Khapangni takhuk tei bukhuk song, Khorangni Haphar channel nai tongnai jotoni thani tini kwtal kuk kaisa koktwma. Bodhjung Nagar Oil, Indian Oil Corporation Limited, Bodhjung Nagar Center ni recruitment kese kerengno twiwi tini chwng 2 nong Assembly BJP Mother Mondol ni Vice President borom gwnang Sir Pradip Debbarma ni khuktwi chwng kokthai thaini khwnalainai. Obono rikprewi bo je mansak bini je sisak joratwi bo chwngno clear khainai. Haikhe nai tongdi khajani mare tei kiching song. Chwng tabuk sirno swngna muchungnai Indian Oil Corporation Limited Bodhjung Nagar Center o recruitment no twi je jwngjal patilai tonglaimani tini swk jora, tini 31 tarik October 2021. Tini phungo koktwma manma jora twi aro tabuk phano a jwngjal katiwi malaiya kho. Abono twi nini thani thaisa thainwi swngnani muchungnai. Sirno swngna muchungnai, abo bumutwi obostha o tong tabuk, aboni latest information nini thani nwngle bahai rok khwna, tai obono twi lukurokno tamo sanani muchung? Belai hambai jotono no, bishes khai chini je Khorangni Haphar. Haphar o channel no. Tei bisa sadi, Khorangni Haphar. Khorangni Haphar o channel no tamoni bagwi hinba mo kaisa social media phano tabuk chini borok je upgrade wngya hinmaya ang wngwi tongo. Ekmatro o social media ni bisingtwino, omo hai channel ni bisingtwino chini borok twrwk twrwk chwng sikha nukha. Aboni bagwi specialist babe borokno belai khe hambai. Karon obono chini bisingo o hai media rokno teibo chwng utsaho ma rwnai, borokno chwng teibo somosto elakani borok rok borokno chwng yak yachak sama nangnai, borokno chwng hambai ma rwnai, boni kamo chwng yak ma barwnai. Jai hok, belai hambai. Main je proshno, je swngmung, obono chini je Indian Oil Corporation, kaisa chini abo sana thangkhe kwpal kaham, chini elaka o no, chini je Lephunga RD block under o kaisa chwng kwpal kaham ni bagwi mankha. Mankha bolte boro already tabuk chengwi se recruitment ni bepar choliwi tongkha. O recruitment ni bepar o kisu na kisu ekta tabuk kisa somosya wng tongkha, abono riprewi no tini ano kok thasa thani swngpaikha. Kok khai obono puila o ang sanai, ekta company wngkha hwnkhe a jaga bo jaga wngkha, chwng abono ma naigwna. Bo jaga wngkha, abo bo company, abo somosto kisu chwng mai naigwnai. Nai naikhe abo nugwi chwng tongkha, obo chini Lephunga block under o chini o jaga wngkha, tar mane suja kok omo chini local. To ekta company ba ekta omo hai Indian Oil Corporation rok mo hai nami dami rok elaka o kaisa choli thana hwnkha khe jotesto elakani local ni borok rokni kaisa belai khe sohojogita dorkar. Plus a jaga o bini je ja ja nangmani elakani jotesto support nang. Se dik theke chinta khaiwi chwng obono riprewi chwng a jagani beparo, recruitment beparo ang niji soyungbo. Apore emon recruitment rok aswk rok twlangnani abo rok lengya kho. Haiphano chini uansukma tongo ba. Phaidi chwng bono twiwi kisa chenglai nailai hino, jehetu kam choli tongkha ba. Hwnwi aphuru o chwng chini industry ni chairman chini Tingkurai, bo bai chwng sorasori obono twi alochona cholikha, ang niji soyung tongo aphuru. A o jaga salaithini bo mono sakha, omo hai to recruitment ni beparo to o jaga wngya kho, tamoni bagwi hwnkhe tabuk abono twi chwng alochona final o thang maya kho. Hwnkhe no bo chwngno sakha next time rogo chwngno soi mankhai, obono twi salai hino. Kaham kok. Hwnkhe no haino hai bo je time rwmani phuru no chwng bo bai teisa haino hai malai phikha. Malai phikha hwnkhe bo sakha, abono twi motamuti tei bisi le leglakha, aro mung thangano. Hwnkhe chwng bai de bai Jehetu leglak kha hinwi khwnama ba, chwngno sai rohorma ba. Chwng chini Dui Mohanpur, chini Bidhan Sabha ni tak bortoman chini minister Ratanlal Nath, bini nogo thangwi ang soyung tongo adino, er pore chini Ranjit Debbarma, Jonojati district ni bo general secretary, tak president wngkha, aphuru general secretary, tak president, ebong chini aphuru Lephunga block ni chairman Ronobir Debbarma, taibo chini Rajghat kamini chini Dui Mohanpur Bidhan Sabha ni Jonojati ni president mondol ni chini borom gwnang Buddhi Debbarma, borok sohokare no ang niji soyung minister ni aro thangkha. Aphuru kintu recruitment ni kunu process choliya kho, bini agam chwng thangkha. Thangwi bo bai kaham ekta alochona wnglaikha. Bo sakha, norok khole phaikha, kintu ah jaga sabo tong, bini bumung, bini number, aborok twi haikhai ang sorasori no norok bai kok sai malaikhamu. Abo nangma kok. Chwng bo bai aswk jora tini kok salaiwi pai hailai khe bo chwngno next time rwkha, date rwkha. Thik a date time ni mote no chwng bo bai thangwi haino hai malaikha. Hwnkhe no chwng next date mankha, bo bai haino hai malainani bagwi o beparo malai laikha. Sothik adino ang bai de bai ani nogo kuno kuno ekta osubida wngwi ang sogwi liya. Ani je logi song chini Ranjit Debbarma ebong BAC chairman Ronobir Debbarma, chini Dui Mohanpur mondolni Jonojatini president, chini Dakotor Buddhi Debbarma, borok thangkha, thangwi bo bai bala ekta alochona cholikha. Aphuru bo appointment ni kunu process phaiya kho. Haiphano agam kam khalainani thangma ba. Gaphuru daitto nawi borok thanglaikha, thanglai borok salaikha, bala ekta alochona cholikha. Cholimani bisingo borok ano hai sapaikha, mohai, mohai, mohai alochona cholikha. Alochona mono wngkha je a jagani je process je cholinai, a jaga process cholinai hwnkhe borok aro sab sabo, kisu kisu je, kisu kisu ya je major jara jonoprotinidhi elakani hinwi tongnai rok. Bongni daitto abo. Jehetu abo kaisa chini borokni kaisa aro sujug ba borokni subida rokno yapharnani, abo to jonoprotinidhi ni yago abo. Khe borokni bisingo a je manthai ba quota ba a jaga appointment je rwnai, sabo sabno rwnai, bwswk rwnai, sabo bwswk manai, abo hai khe borok baglai khe. Thik baglaimani jototuku ang khnama se abo, chini minister bo yago khe narwk khna, BAC chairman Ronobir Debbarma khe na khna, chini o jagani chini borom gwnang Runel Debbarma MDC, chini Choddo Burjung Wakhi nogoni MDC Runel Debbarma, bobo na khna, ma hai khe no Ratan Chakraborty bo khe na khna, ma hai khe baglai kha. Hwnkhe abo je nalaimani pore jani jani quota bwswk mankha ba rwjak kha, buphuru appointment wngnai, sabono sabono rwkha, a beparo le ani yago paithak kwrwi, kintu chini bisingni khe chwng uansukha na, mo kaisa khub ekta chini elakao kwlaima ba, chwng jehetu local ba, chini daitto tongo je o company bo sothik bhabe cholinani nangnai hwnwi chwng salaiwi chwng siddhanto nakha, Songram ADC village, Sibai ADC village, Bhagaban Chaudhary ADC village, kisu ongso Gamsa Kubra ADC village no kisu ongso naharwi borokno o je tabuk Ronobir je quota mamani chini BAC chairman, aborokno borokno rwjaknai hwnwi final decision wnglaikha. Wnglaimani pore kisu appointment ni bepar suru wng thangkha, jehetu aphuru khaino wngwi thangkha, hwnkhaino appointment nok rwnani hwnkhaino aro ekta somosya phaikha. Kisu kisu borok rok appointment ma rwliya, kisu kisu borok rok appointment ma rwkha, ma hai rok hwnwi ekta jamila phaikha. Tabuk ani mote hwnkhe mo kaisa chwng to bigrani pore khangrang thangkha. Belai khe chini itihas sana thangkha hwnkhe chini cycle phaiya. Khe chwng je ekta kisu ekta sujug manthini mahai somosya rok tong hwnkhe ang bektigoto bhabe, ani bektigoto bhabe onurodh tongnai somosto elakabasino ebong o jagani jara jonoprotinidhi hin tongnai rok ebong o elakani jara amar twibo hwnwi je tongnai rok, sikkito mohol hwnwi je tongnai rok, ebong o jaga tini je ana je o khorangni haphar je borokno ang koinai, phaidi chwng borokno oti taratari khub chwng sakthar laiwi obono chwng salaimani bisingtwi, chap laimani bisingtwi chwng bono taratari solution khaima hwnkhe belai khe chanai. Tamoni bagwi hinba omo company tini mo simino last appointment ya. Chini chwrai rok upgrade wng phaio, twrwk twrwk bekar somosya bang phaio. Mone ta khaidi je aswk no chwng thaka, na abo tong maya. O company bo aswk no je wngnai abo bo kok ya. Twrwk twrwk bo to phangnai. Phaidi, aboni bagwi no jotto political leader ebong jotto intellectual ebong o elakani jara sikkito mohol ebong je media person jara tongnai rok, bishesh khai jara political leader plus jonoprotinidhi, borokno ang koinai je mohai kaisa sujug, ekjon bekar, ek bekar no chwng banchirma khe bini poribar banchinai, bini elaka banchinai, sutrang o sujug rok chwng hat sarang khe chini belai khe chaya wngnai, chini generation han je chwng belai khe birman gwnang ba, obo hai rok chwng jamila wng tongkha. Ao, at present, ang koinai, bar bar ang nono haino hai koiphio, jara jonoprotinidhi, jara local, jara intellectual, plus chini je mohai media person rok chaitok laimani bisingtwi chwng o je solution no taratari khai mankhai belai khai chanai. Obono ani koimung, tai paithago ang omono sajaonai, paithak ani kok jotono ang koio. Chwng tabuk chapjakma jora. O chapjakma jorao side kaisa jodi somoi tongkha hwnkhe, o chapjakmani jotono somjakma hai wng tongo. Kha kamani bisingtwi phano, kaplaima bisingtwi phano, mwnwilaima bisingtwi phano, o je chini chaplaima jora ba hamya message thangya na twi chini je o elakani mo kaisa chini khub ekta sujug ba, obono chwng jate hat sarangya na twi kaisa elakani bekar no chwng bini bohok banchina nangnai, kaisa elakani bekar ni poribar bini poribar no chwng banchina nangnai. O bwkhao narwgwi chwng ma chai tongnai, aswk wngthung jotono no haino hai hambai, specialist babe chini khorangni haphar no ang belai khe kha kaham ma yapharo. Chini elaka o je omo hai gotona wng tongma rokno borok chai tongmani bisingtwi solution ni mo bai ekta pot. Aboni bagwi hambai, jotono khulumbai.